Kaj radite, evo, mater, žbrgljavu, kak se zove vepar s 3 noge? Kak? Nepar. To si se sjetio sad kad sam vepar vidio. Daj, Kezo, djebi čovjek. Gle koju sam pjenicu postigao, točno za kapućinu. I evo ti. Kad god popijem, popišemo pičku. Jel se to i vama događa? Kizo, di ćeš? Radiš lijevo, da se normalno. Kaj radim ovo? Gledam, jel ti mama kaj za doručak ostavila? Daj. Kaj sereš ti? Pa probudit ćeš nekog. Kaj ću probudit? Kaj si ti naša Nemoj to pa da pičku, ma slaži si onaj idiot, ja. Zoki, kaj je bilo? Si živ? Zoki? A? Kaj si pale? Pičku materinu, evo, to da. Ribu, jebem ti mater alkoholičarsku da ti je, pa kaj radiš jebati? Jebem ti mater pijano, kak možeš rigat po cesti, Piše tam dole, kurvam zvala policiju! Pa puši kurac, kurvo stara, No, odjebi droljo, glupa, Dobro, Kizo, daj, čuć, ajmo na cugu negdje, daj. Kaj mi je stara naša strat, jebem ti mater, zihir ne dojebam. Treba krpat tu jebem ti mater. To jebem mater komunjarsku, to. Kakve komunjare, kaj ti briješ, kakve Komunjare jebom ja mater, kaj je tebe strah pičkati mater. daj ne seri. Kaj, kao nisu komunjare jebem Kakve ti mater. komunjare, Pa čovječe? kaj su bili 91. jebem ti mater, kaj? Strah te pizdo srpska, a? Jel te strah? Kaj, ajde, ako vas nije strah, nek neko proviri jebema mater, kaj? Ojdi na Kurac, Kizo, jebote, ono. ću za te, kaš jebana! Ajmo cijeli stadion, ajmo cijeli sinamo, jebema mater! Jebema mater! Jebema mater! Ajde, možeš? Svi! Ajde. Daj zlato, jedi još goj celica njupio. Ne više, mama, stvarno. Molite. Daj, pusti ga. Da je gladan, evo bi, da nije, ne bi. On će morat sam sad malo početi odlučivati, jel? Ali zadovoljna sam, nije premašćao. Imamo još i gibanicu. Ne mogu više, mama, stvarno, ništa. Sine, sad će se sam malo morat okrenuti, jel? Marinko, pusti ga, tek je došao. Pa šta tek je došao? Treba to uhvat dok je vrijeme. Šta misliš da će mene Marić čekat? Šta misliš da njega samo čekaju? Taj čovjek upravlja o milijunima eura dnevno. Kaj ste se obogatili? Ma to ti je jedan tatin prijatelj, znaš, jako sposoban čovjek. Da je sposoban. Kupio je cijelu željezaru. Dajem ti da je sposoban. Ček, kaj ću ja raditi u željezari? On će ti naći posao, ne brini. Gle, oni su ti prijatelji još iz školskih dana iz Budaševa, onda je tata njega nazvao. Najveći poduzetnik istog kraja. Među 50 u Hrvatskoj, evo, pročitao sam u novinama. Veliki igrač, a? A evo, sine, morat ćeš se okrenuti. Ako se ne okreneš ti, okrenut će se neko drugi. Snađi se, druže, ne? Šta snađi se drugi? I on to mene zajebava. Ma ne, treba svakako otići k tom Mariću, dok je on još voljan. Ti je slobodno? Ne. Jer znaš kakve su vremena, sad svako gleda da zgrabi neki dinar. To ti je? Pa možeš i ti jebe. Dobro mogu. Ali Marinko, ti stvarno njemu ne daš da jede na miru. Ovaj razgovor smo trebali odavno imati. Da smo ga imali prije, do ovoga ne bi došlo. Daj, pusti sad. Bilo pa prošlo i gotovo. Ti znaš koliko treba čekat kod Marića na razgovor? Po 3 mjeseca. I onda ih još i ne primi. Ali ne bi trebalo biti problema. Filip ima fakultet, tako da... Dobro, 2 godine, mama. Čuj, pusti ti. Fakultet je fakultet, ne?
Dok ti nije bilo da znaš kakav sam krasan goblen napravila. Da Evo. ti ga pokažem. Može. Evo da popušim samo, ha? Daš mi da ti. Dobar dan. Filipe, čoveče, pa dugo te nije bilo. Bog, da, evo danas sam došao. Jel da je doma? Ma sad će da je, no, kad sam te ono zadnji put video, kad ono beše? Ma, bio sam malo vani, u Španjolskoj sam bio. U Španiji si bio, jo, lijepa je Španija, lijepa, a tek Špankine. Ajde uđi bre, popit ćemo kafu. Kad Deo dolazi? Ma šta te bre, briga kad će Klipan da dođe. Ajde, popit ćemo kafu. Ma nema, sve okej, doći ću ja kasnije. Ma šta pričaš bre, popit ćemo rakiju, ajde sedi ko čovjek. Evo te. Ćemo do grada? Daj, kaj ti je, evo te, kaj ću tamo? Da vidiš napredak, jevi ga, kužiš. Vidiš kak je Hrvatska napredovala. Zagreb, Toronto, jebote. Moram posao naći, jebem ti, mater, stari me jebe. Lako se tebi zajebavati, jebate, tebi je stari, ono... Posao, a? Da, posao, kaj je tu čudno, kaj briješ, da ja ne vrem naći posao. Ne, nisam ništa rekao, daj se, nemoj se ljutiti, jebe. Nisam znao da si u toj fazi, jebe. Češ dim ipak, a? Ne, neću, ne. Ne? A u pivu ne mrem odbit, evo, jebe. Aha, idemo na pivu. Može. Kaj ste te čarape u Španjolskoj uboja? Joj, daj, odi u kurac, Dejo, jebate. Jel idemo na pivu ili kaj? Idemo na pivu. Pusti pese, neka grizu, imamo kokovnu krizu. Dinamo Zagreb, a? Ne jebem to, stari, ne jebem to. Dinamo Zagreb! Kaj ste vi radili uopće tam, a? Molili i drkali je. Kaj časte ne daju pičke, a? Je. Aj, baš mi drago da si se vratio. Kaj je bilo, stari, a? Kako ste valjda sjebali tamo? Jesu malo, jebi. Malo jesu, jebi. Je gadna u pizdu materinu. Lepa, da nam još 2 pive. Ej, daj meni jedan mali onak, ti nije bede. Ti si na redu. Kad si prije zbacili, jebe. Ti je se vodi u pizdu materinu alkoholičarske. Pa jesi rekao da sam na redu. Ti si na redu za rundu platit, ne za meni strelicu razjebati.
Šiver je bilo glupo, evo te ja gledam kad No, si ti ti bilo glupo kad prishitali, bacaš evo. dva put za redom u pičku, pa gledaj koja je staza jebote, no, ti bilo... Ne, no. Pa ne sedi. Ajde, molim te, kao šatro ti nije drago, Daj ti meni reći kak je prošlo Dinamo. Kaj je Dinamo? Kaj pa je li dobro, ne? Koga u pičku? Pa Rijeku, ne? Pa jebem ti mater, pijano, daj začepi gubicu, s Rijekom igramo sutra jebate. Nemoj jebati, evo. Kaj sam pomešao dane, evo. Pa pomiješao s ti moj kurac. Idi u pičku mater. Izađeš. Bilo fiks. Ideš u kurac, jebate. Pogledaj ga, Si pediru pička ti materina, Jebem ti mater, ti si, pa kad si došao? Pa nemoj me jebat, pa daj dolazi. Gledaj kak si zebio, jebate. Dobro zgledaš. Aj, friend! Kaj je? Jesi jebal kaj španjolke? Jebote, ja ni pol španjolske pojebala. Kurat pička Dinamo. Ti ne seri. Dobro, daj, kaj, evo. Zgodna, daj još jednu rundu i nek bude gladna. Jebem ti macer, kronersku pred mi je došao, Ne smijem piti ljudi. Pa ne smiješ moj kurac, ne seri, jebem ti drži pivu. Je pa jedna pivica, pa ne bu ti niš, ne? Ma stipu ga čovječ usro se, evo te stari ga je stisao da mora ti odnaći. Kaj boš delal, jebate? E pa ima tu frajer, kaj dela na trafik, ide zašto bio gazdu, znam. Idemo na teku sutra. Ma ne idem nikad doma. Pa daj, ne seri, Jebate tribine, ono. ti ne seri, jebem ti mater. Dobro, daj, jebem u miša, ne. Skuži ti Srbina, evo. Da te ne znam, točno bi ti glavu s pajserom razvalao. Ok, ja sam Srbin pa ne mogu ići na fejkom kaj. Aj, ne jebi, jebe. Ajde, na seri, jebem ti mater, stoji ti Dinamov šal ko kravi sedlo, Ko kravi sedlo, di si tu skopal krpa, jebe. Dobar, stije, pa gdje si ti, kaj ti jebate, sve pet jebate. Pa da te neko takne jebote, oči bi mu skopala, ono sam tako. Kaj s mrtvim je? Tu? Kaj smrti, ono, pa mrtav je, ne? Jebe. Kako misliš mrtav? Jebi ga, dečki, ja sam rekao, pivica je okej, ali ne i ta sranja. Niš gledat, kaj, nema veze s tim. Ja, pazi foru, jebote. Zvali smo ga mrtvine, a sad je truli, je. Kaj, je, dobro, fora. Za mrtvog, a? Za mrtvog piznamo matera narkomanska. Živjeli za mrtvog. Upućujem poruku građanima Hrvatske da su okrećući leđa ekstremizmu iz prošlosti dobrodošli u Europu. Vidim da je odluka hrvatskog naroda jedna od najboljih tata. za 21. stoljeća. Čuješ? Da. Čekaj, samo. Razgovarat ćemo o partnerstvu za mir i na koji se način Hrvatska može uključiti u taj program. Također, Vidiš kako nas promatraju kroz povećalo. A sad kad dođe poljoprivreda pa brodogradilišta, ne znaju oni što je to Europa, sinko moj. Nema tu bez čvrste ruke, nema. Kako možeš gledat ta sranja, tata? Sranja? Tebi sva sranja osim ići u disko klub ili ići za šank i filozofirat. Šta mi, na primjer, napravio da nema ljudi koji vole ta sranja? Ma samo hoću reći da su to gluposti. Ma šta su gluposti? Ja tebi nešto naučim, gospodine moji. Ti si previše fin i pametan da bi volio ta sranja. Jer sranje, na primjer, što su mene 71. izbacili iz škole zato što sam rekao da sam Hrvat. Jel to sranje? Jer i sranje što su naši dečki išli u rat. Samo nemoj početi s tim, molim te, opet, molim te. Mislim, ti stalno pričaš ko da si ti ono ne znam šta napravio u životu. Pa i sam ja kriv što vi ne znate kući ste sa sobom. Ma šta? Mi smo vam ovu zemlju napravili. Kaj ste te kurac napravili? A? Pa ti sigurno nisi. I da nisam čuo više kurac u ovoj kući. Ako neko smije reći kurac, onda sam to ja. Ja sam svojim radom zaslužio reći kurac. A ti, gospodine moj, imaš još dosta govana pojest da mogu reći k od kurca. Kurac. Bravo, izvrsno. S tobom se više ne može razgovarati, Filipe. Pa normalno da se ne može razgovarati kad me stalno prekidaš. Hoću ti nešto reći, ali ti ne slušaš. Ti jednostavno, ma. Nisi se mako s tog trosida. Tata, nisi. A ti se sigurno maknuo u Španjolsku na liječenje od droge.
Krasno. To ću baš zapisati u obiteljski album. Pa to je, koliko je meni poznato, najveći inozemni uspjeh ove obitelji do sada. Dosta! Razgovor je završen. Ako se ne javiš Mariću, ne dolazi više u ovu kuću. Pa baš lijepo da smo imali ovako iskreni razgovor oca i sina. Izvolite. Idem kod gospodina Marića. Kod gospodina Zlatka Marića. Da, imam dogovoreno ovoga. Sekretarica je rekla da dođem u 10. Vama je rekla sekretarica. Da, okej. A vi ste? Filip Marcijuš. Vama nije rekla sigurno. Pa dobro, nije meni rekla da, u stvari otac je moj dogovarao i čuo se sa sekretaricom, rekla da... Samo malo. Ostanite tu, molim vas. Ja sam. Marcijuš. Sa je, da. Da, sa je kao jaska. A šta ja znam? Ima li ga među ovima od jutros? Nema. Dobro. Dobro. Ne treba, nije to. Ajde. Dobro. Kaj je bilo? Kaj je bilo? Gasi to. Kako je to ponašanje? Ajde, gasi. Ušao si ustan, nisi rekao dobar dan ni zdravo. Zdravo, kaj to nije komunistički pozdrav. Daj, nemoj mi molim te filozofirati. Ma gle, tata, ja smo samo htjeli znati jesi bio kod tog Marića, kaj je bilo? Nije bio nigdje. Di je bio? Bio u birti s onim svojim narkomanima. Eto di je bio. Nije bio, jel da si bio kod Marića? Jesam, bio sam, da. Vidiš. A šta je rekao? Šta bi rekao? Pa u vezi posla klipa ne jedan. A znaš šta, pa možda da ga prvo uzme samo za pripravnički, pa poslije onda za neku ozbiljniju službu. Rekao je da će se javiti. Da se javiti, a... Da. Jel me pozdravio? Je, puno te pozdravio i... Javit će se, ne brinite. Evo, vidiš da je sve u redu. Pa naravno da je sve u redu. Kad sa čovjekom išao u školu. Evo, odmorio bi se malo sad, ha? Ali ručak je zlato. Ne mogu sad, kasnije ću. Dobro. Sredit će on tebe, ne brini. Odmori se ti samo. Milice, daj mi još jedno pivo ovdje. Gdje ti je ekipa? Nemam pojma. Daj mi konjak. Tek ti je 3. Jesi jeo šta? Nisam, bar imam vremena napit se do ručka. Jesam ti pička ti matin. Evo, kurac krasan, sad sam ovaj me zjebao. Ej, znaš da je magazin u petak? Kaj? A magazin je u petak. I? Idemo. Bude išla Jasna i Pero. A boli me kurac i za Jasnu, i za Peru, i za magazin. Kaj ću tamo? Ma daj, znaš kaj. Kaj? Nika me ne vodiš, nigdje ne idemo. Je, okej, to si skužila. I? Kaj sad? Dobro, budem išla sama. Ma nabijem ti na kurac i tebe i magazin. Nikam ti ne ideš, li ti jasno?
I daj mi stavi, gladan sam. Alo, gladan sam! Kaj je to, fora neka? Ti kao protestiraš, a? Samo mi nemoj zvati onu kuću za pičke i pedere, jer ću im svima jebat mater, jel ti jasno? Jebi ga, stara. Čista psihologija. Jebem ti mater vruću. Papira! Nema jebenog papira! Dobro. Pičku materinu, ljenu, neurednu. Koji kurac radi cijeli dan? Češe pičku jebene mater. Komad papira odlično, ne tu stari. Koji je to kurac teško u pičku? Kaj mu sad? Kaj mu sad? Kaj mu sad, a? Pička ti, matera, ti ćeš... Jebem ti majku, pičku. Kaj vi gledate koji kurac, kaj? Nikad kurac niste vidjeli. Evo, na. Pička ti materina. Najbala si sad. Kaj gledaš koju pičku materinu? Ti nije dosta, jel? Pička ti materina, pička materina. Usrema. Di si kizova? Krpa, bok. Kje radiš to, Kušić, ono, kurva više ne da ređem do ono, koliko smo love tam spizdili. A jesi za pivu? Kaj pivo, A ne, za sjeđenju narod, za pivu, da, evo. A ne piva, ono, može, baš sam još žednim. Evo, moramo prvo do kladionice jebenu ponudu se složu. Si stavili na Tottenham, ja sam čul da budu dobili. Koji jebeni Tottenham? Tottenham ne igra danas, Ja sam čul da igra, Da, kje se nadam, kada Tottenham, To, ja bi stavil na Tottenham, ono. Krpa, buš stavili na Wolfsburg? Dobro, Kizo, ajde. Jebiš mater, imaju ovaj niz, a? Stavili bom na kemu stavili, boli ti kurac, dobro? Dobro, okej, ali ono, ja bi stavil na Wolfsburg, jebeš mi sve, a? Kaj gledaš? Niš. I ja mislim. Daj mi za 500. Aha. Sve fiksevi. Pa nisam ja ziheraš, sve fiksevi, jasno. Milan imate u super ponudi. S kim igra Milan? S Tottenhamom. Daj mi to stavi. Aha. Pa kad super da si mi rekla. Imaš cugu od mene. Da. Na redu si. Ajmo, Kizo. Si stavili na Wolfsburg? A? Krpa? Na Wolfsburg si stavili? Dobra mala, jebote. Si skužio kako sam mi dobila na spiku? Kaj, jedemo sad na pivu ili kaj? Ma kurac, ti mene moj slušaš kaj ja tebi govorim, čovječe. Pitam ti si skužio malo, Jesam. Zihir je vidjela kako sam odjebala onog dugačkog, da mi je Fred neki počeo Ćemo u arenu. Koja arena, Kizo, Kaj da opet gledam onog Gabora. Idemo u grad gledat male, Kaj u gradu? Kaj u grad? I daj se jednom obuci, čovječe, kakva ti je to karita stranilka, Kaj ono, sorry Krpa, nisam znal da idemo u grad, da sam znal bi se zriktilo. Ma sve okej, imaš pravo, trebao sam najaviti te, da sam ja najavil bi se ti sredili. Kuž, da si se najavilo, ono, bi se oblekli nekaj. Ono, drugo i to, ne? Ti si kreten, majke moje, jebate. Kako su dobre, ono sve bi ih jebao me pas, Ti kad to tak buljiš ko da ono pičku u životu bi se vidio. Kad su dobre, glavo. Daj, tebi je dobra i Milka Planinci, jebate. Kaj bi mi ona bila, te? Daj pogledaj ovo, molim.
U ovom jebenom gradu niko ništa ne radi, čovječe. Kaj ne radi, je? Pa velim ti da je 2 popodne, a svi su u gradu, čovječe. Niko ništa ne radi, ne, tog vani nema. Kaj vani, ne kužim, ne? Vani u Evropi, kizo, jebi ga, ne? Tamo ak te neko vidi da nisi na poslu, jebo si karijeru, čovječe. Ima Kineza, crnaca, kuraca, palaca, kaj rade za pol bureka dnevno. Evo, jebala te ta trenirka, kizo. Kaj fali trenirki, ne kužim, kaj... A niš, zgledaš ko 3 šiptara, jebi. Ok, jebala, ne idem na fuk, kurac, kaj... Da na fuk, daj ne seri, molim te. Da ti nema mene, Milica bi ti bila najbolja pička kaj si u životu vidjela. Kjet, neš pojma kaj sad sve karali, evo te kakve male, ne reš believe it, foto male i to, ne? Kaj foto? Ovo mali kaj se, slike za novinu i to, ne? Viš? Foto male. Pa jebe ti, kiza, ti nisi normalna, majke moje. Foto male. Ne, moram si pivom popit za ovo, Vi ste foto male, snimoj kizo, Ovo ti bio tvoj. Ja, Luci, znaš da ti ovo bolje sve? Sad si kod 2 šiptera. Kurac ješta. Aha! Evo je kizo, to foto mala, A pazi od sisice, Dobro, a? Pa zveknu bi bez pardona, Zabio ja sam, amigo. Mala, pa daj po korac, čoče. Korac je. Evo ide Bengalka, Molim vas, napustite teren. Ovaj teren je privatan. Usra se, glumi frajera pred malom. Ja ne znam kog bi prvo pojebal, nju ili njega, Ja brinem da bi nju. Jel me čujete, ej? Quiet, please. Napustite teren. Daj, stari igre, tenis, bolite kurac za nas, ajde. Nemojte me provocirati. Usrali smo se, stari, sorry, nećemo više. Mala, je li prema tebi tak agresivan, Jel ti daje backhand, od ostrakne? Marino, idemo. Ke Marino, jevete. Tip se zove ko onaj kauč za more, jevete. Ljudi, nećemo papir govoriti. Dajde van, napustite teren. Kaj je Ivanišević, ha? Kaj? Usrao si se? Nisam se usrao, ajde van. Kizo, jebi ga, moramo van. Kurac, evo ti tek smo došli. Malo! Pazi da ja tebe ne bi zadal sad penisa, jebote. Na travi je. Jebem ti mater! Možemo li dobiti još 2 pive, molim vas? Dobro, evo svi frendovi iz rata, keksi, zombi, Bili smo skupu, šta druge, pa kaj je, Jesi kizo. Viški, ovo je moj friend iz Sparta Krpa, jebeni igrač legenda, To druga, Kaj, malo smo plivali po kupu. Da, jebi, Plivali 5 godina, stari. Stari, ja sam cijelu Slavoniju i Bosnu prošli, jebate. Tu kupu sam mogla držati sam, prema tome nemate se kaj tu kurčiti. Pa nevo sad pičkarali, jebate. Moramo se skup držati u pičku. Pa svi smo Hrvati, Možemo mi tu dobiti 2 pive, kaj ćeš ti čelovi? Ne, kaj ćeš ti? Stari, na našu si treba naručiš pivu, dobiš pivu. Dobro, da, kaj sak zove rundu i u kurac, ne, kaj, ajde. Nećemo zvat, ajde. Kaj si rekao, Bosna u pičku? Zlosela, jesi šao za Zlosela? Nisam, jebote, ko je to? To je onaj kurac gdje sam ja ratovao dok ste vi na kupi kaj, i krave čuvali, jebite. Jeste ratovali tam ste sve silovali, tam ste sve opljačkali, sve ste spalili. Dakle bi se Fres 308 vidio rekordera iz Bosne. Pa se povuci to jebete. Kaj da povuči? Povuci to jebete. Povuči me za karu, majmo. Dobro, dajmo popit. Kaj si rekao? Puši kurac. Možda ti glavu razbijem sad. Daj, dečki, jedan Možda i tebi glavu razbijem, pička, materna, pederska. Ta 102 ste onak sami pederi bili, mamo vam jebim, jeste se guzili tam. To su mi frend. Nemoj pivu jebim. Ajde sad ovi rundu, pička ti matra, pederska. Sad ne bu meni niko rundu zval, mamu ti jebim. Pičku maternu, zvaću policiju. Kaj ti javčiš koji kurac, napravili sam mu besplatni facelifting, jebim ti, kurac. Pa jebate šuja, A ovdje u pičku, pa ne, jebem ti, matre, znao sam da bi me neke sjebalo, jebem ti, matre, nemoj se normalno prošedat po gradu, nemaš pivu u miru, popit, kizo, jebali te frendom, jebem! Da, nemoj ga, nemoj ga, jebo!
Ja ono, keks ono, fakat, sorry jebat. Kizu, kurcu si. Odi u kurac, zombi. Krpa! Jebem te je! U tom četničkom gradu, ono, još su komunirane na vlasti. Znači ga našli jednog privrskom četnika gdje ga više na svom putuš. Gle, sad ovaj peder na ulazu tamo pipa majku u pedersku jegovu pičku, Posle Boga išao istrkati. Znaš kaj bi mu ja, Kaj ste dobro čujem, carski rez Krpa? Pa nije, neki cigiš me ono s botom potegnuli, jebate, niš opet. Pa gle, počeli neke srat o Bosni, gle koji je kina faca. Počeli neke srat o Bosni, a kina neće reci mi u facu. Najgore ovaj mi rekao u facu, ali ne možeš mi to govorit, Čekaj! Čekaj mi, mater! Sad ga pusti čovjeka! Čestitamo i vama na ovom majznijem paketu. I mi nastavljamo dalje. 50 prva smo izvukli, ali nemamo još nikoga osim studije naših igrača koji imate sve pogledati i čekat samo jedan. Zokića sine, ali ti Bero platilo? Promijeniti u sljedećim brojima. Nije, ali rekao je da bude, imao je nekih problema. Zokica, moraš pitati da ti plate ako si radio. Ja sam ti već rekla, ne vreš tak da ti ne plate, ja novcih nemam. Kaj mislite, da živimo na lepe oči? Pa nema, sve bu okej. Samo da njemu platiju pa ovdje, onda i on nama donese novce, ne? Okej, bingo. Daj mi si ne dodaj večer, nek da vidim kaj novče. Čestitamo i vama na ovom majznijem paketu. I mi nastavljamo Kaj ima neki film? A, fino, staze zločina ima. To je ona kaj istražuju DNA. Ne, to ti je ona ženskica koja uči za agenta. Si ti jel? Ne, idem na tekmu, ne. Tekmu je danas. Ja sam ti već rekla kaj mi smo o tome, ja nemam ponavljala. A dobro, daj, kaj ti je pa? I stari je navijal za Dinamo i ja navijam za Dinamo, kaj to je normalno, ne? Je, pa mu je Dinamo dao povišicu penzije. To kaj ti navijaš, sine moj, to ti niko ni hvala ne bu rekao. Okej. Daj mi dodaj jastuk. Kaj, buš ovaj crveni? Žuti mi je dobar za kiču. Davorkinog sina su tak spretukli, ali na mrtvo ime. Znaš kaj su joj rekli, da je sin u bolnici. Čuš da je meni tako rekao. Ne, kaj, pa ništa ti ne brini, ne? Mislim, pa ja kao prvo, nisam tako glup, ne? Ako drugo, mislim, pa ja imam škvadru, ne, kuš. Čuj, ima kaj sitno doma da si zemim, za kavicu, kima, malo, da počastim frendove i to, ne? Neš ti kaj častit, kod tebe častit. Tvoj stari je tak častil, pa mu niko ni na sprovod nije došao. Okej, sad sam mislio, kima, kaj da si zemim, ne? Sedište je u kuhinji. Čuj, znaš kaj? Nemam ja sad vremena za klopu, pa bum si ja zel, pa bum ga usput maznu, ne? Tam nemaju neku gužbu upate, ja ne bi morala ići u hitno, si me čuli? Ne pa, kepa, ništa se ne brini, ne pa. Znaš kaj, idem ja sad, aj bok. Tigar. Tigar, gdje si, Tigar? Ej, Tigar. O, pa kaj? Kam si ti krenul, ha? Kaj, čul si da te zove? Si došao? Bravo, mačak, pravi si. A ti idi nje, ha? Kaj, maca? Odi ti prošeći, ha? Kaj? Evo, Tigar. Uš malo mesa, ha? Vidi. Kaj? O, Bleki. Evo i tebi malo.
Ha? Štef, drži. Kaj si ti? Kaj, Stankić? Evo i za tebe. Nisi nebo, ima za sve. Kaj, ha? Vidi, a gle nju. Lola, odi si. Pa kaj si se stisla tam, ha? Kaj se bojiš, ha? Pa kak biš ti samo među svim ovim dečkima, ha? Znaš kaj, ak te neko pipne, ne, ti sam meni reci. Ja bom ga odmah strelil, znaš? Ha? Ništa ti ne brini. Ajde, ne boj se. Odi i ti malo papati, vidi. Gle kaj sam ti donesao, ha? Ne voliš pohanca? Bok, Milica. Kaj ima je? Kaj ima? Ideš na tekmu? Je, kak znaš. Čuj, daj mi ovaj jedan mali onaj, ma kak inače, ne? Ne možeš sačekat da pogledam. A ne, okej, sam mislil dok ga gledaš, ako ti nije već sam da mi ne stisneš, ne? Oj, ne može čovjek ni 5 minuta sjesti, jebem ti mater, sad mi se onaj Pero izrigal tu i šta sad, ja to moram čistit za njim. Dobro, kaj, pa ja ti se ne bom zrigal, ne? Pa i bolje ti, jer ću ti Muriju zvat. Ne, pa meni se to ne dogoditi, pa znaš da ja znam pit, ne? Je. I moj muž je znao pit, nabijem vas na kurac krasni i sve skupa. Daj mi duplo ga, ono, ne? Ma da te ne jebem bez veze 2 put, ne? Oj, dečki, život će vam proći, pitat ćete se u šta. Kizo moj, pogled se na što ličiš, koja ćete takvog, sam ločete, jebal vam pas mater. Dobro, kaj, pa tekma je, ne? Daj, buši i ti kavicu neke. I šta sad, zato što je tekma morate se oblokat. Ne ide ti to tako, moj Kizo, kad imaš djecu, znaš. Čekaj, kaj, ti imaš kćeri, jel? Da, 2 jebem ti. 2? A, školi su sad. To... Kaj, pa, gdje su? Nikad ih ne vidim, ne? Šta misliš, da ću i ovu prdekanu dovesti, jebem ti mater, to su fine cure. Jebem ti kaj sam oženil. Daj, Milica, dok si još tu, pa mi ga sam stisni, ne? Kizo, tekma će ti počet. Sam normalni, nemoj dupli, ne? Pa ne vjerujem ići bez frendova, kaj ti je, ne? A šta ti nekog čekaš? Pa dolazi krpa i ekipa, ono, pa s njima idem, ne? Znaš kaj, bilo bu jebeno, majke mi, ono, znaš kaj, krpa je tak nabrijan, A čovječe. šta ti njih čekaš? Kepa, klepa. To su mi frendovi, pa ne vjerujem bez njih ići, ne? A ti njih čekaš? Pa fino su te frendovi zajebali. Kaj? Kaj, popili su pivo i otišli, eto kaj. Zajebali su te, čovječe. Daj, kaj bi me zajebali, pa krpa je rekla da se tu svi najdemo, popijemo pivicu i onda idemo na stadion, ono, ko ekipa, ne? Znaš šta, Kizo, nemoj mene zajebaviti. Ja sam ti lijepo rekla da su otišli, nemaš tu kaj visit. Ajde, vozi na tekmicu ti. Čekaj, kaj su fakat bili tu? Da, bili su. Su rekli kaj za mene? Kaj bi rekli? Pa, ne znam, neku poruku ili nekaj. Šta sam ja ovdje, jebena sekretarica, pička ti materne, sam ti lijepo rekla da su otišli. Šta hoćeš od mene? Dobro, niš. Mene ste našli zajebavati, nema mater kronersku. Neške, koji kurac meni ova tu stalno dakši za vrat, evo, jesam ja neke ukrao, mislim, ima nekih problema?
Nema. Pa koji me onda kurac prati cijelo vrijeme koda i cije, kaj sam ja neki klošer jebate, kaj ti misliš da bi ja tu odne neka dalje, da bom krao tu u ovoj rupi jebem ti mater, kaj si pravite tu delate za 2 soma kuna pizdava materina, Imate našu bonus karticu? Ma nabijem na kurac i tebe i bonus, si čula? Evo ga, šefe. Ima neke problema ovdje? Da, ima, evo, kaj? Molim vas, gospodine. Daj, moj, nemoj me jebat koji kurac, svaki put kad dođem tu me ovak gledate, kaj ne kužim, zakaj, kaj je jebate? Sad se trao na mene ovak cijelo vrijeme. Na naše cure se niko nije žalio, gospodine. Da, znaš kaj, nabijem na kurac i tebe i tvoje cure, jebate, pun mi je kurac i vas i ovo dječana, jebate, jebo mi pas mater, a ti kad više dođem u ovu rupu, tak da znate, ne? Hvala, doviđenja. Pa marš u pičku materinu kozu nepodojena, jebem ti mater, da ti jebem usrano. Di smo mi buraz jebate, kaj je ovo? Sama brda je. Ti brdovita zemlja, kaj? Ma jebe, ti mater, usred džungle smo čovječe, usred džungle jebe. Dobar, daj smiri se, evo te, kak se izgubimo ono, ostat ćemo, pitat ćemo nekog. Kog ćemo pitat jebo? Medveda. Koji ti je kurac čovječe, daj, sve okej. Sve okej, osim kaj ne znamo di smo jebote. Daj, smiri se, jebote, koji ti je kurac čovječe, bez veze, ono, nosiš nervozu. Ne unosim nervozu, nego ne znamo di smo, nemaš ni kartu, ne znaš kud voziš jebote, ono... Znam put, sve okej, daj, smiri se. Kam ideš sad jebote? Da, malo ćemo tu stati. Kaj radiš? Gledam. I kaj sad? Kaj radiš? Kaj radiš, dečku materinu? Nemoj me jebat. Dobro, kaj se staje? Nemoj me jebat. Malo samo, evo. Ne vjerujem. Čekaj, to si fura preko grane, idiote jedan. A dobro, pa kaj onda, evo? Ne mrem vjerovati, jebat. To ti je za probu, čovječe, kaj? A da, kad ćeš ono pofurat kilu, evo tak nemaš ono... Da, ali nisam znao, mogo si mi reći, idiote jedan, jebat. Majmune. Dobro, kaj, zaboravio sam. Joj, pičku, mat, ne, ovo je previše. Ovo je previše. Dobro, aj smije se, budi frem, jel? I onda ćeš me voziti tako. Ha? Kaj ti ćeš voziti? Ma jebe. Jebem ti mater, još ću herpes dobiti ovdje u pičku, di sam došao. Dejo, ej, čuješ? Čuješ? Kak zgleda taj tip opće jebote? Joj, daj u pičku. Kaj bulji onaj tip u nas, čovječe? Koji tip?
Kaj koji ti... Ma, idi kurac tebe, pun mi kurac, ajmo dalje, čovječe. Ne, čekaj. Ne čeka mi se jebote, pun mi kurac i tebe i Bosna i muka mi od svega, čovječe, idemo odavde. Ne, čekaj, plava. Šta? Plava. Kaj plava? Kaj? Rekao si plava, kaj plava jebote? Plava, trenirka, plava, frajer ima ovo. Pozdrav, šta ima? Ej, ti si Dejan, nekog Dejana traži. ne. On je Dejan, ja sam Filip. Šta je njemu, šta se ubio ovako? Ma ne, to je ono, od vožnje. Dugo smo vozili i to ono, slabo podnosi vožnje. Ma da, mislim, sve je okej, nema frike. Šta ima u Zagrebu? Pa, ono, ništa specijalno, sve je okej. Guzili se šta? Da, guzi se. To je dobro. Uzmi to šta gledaš, jebao, Matija svoj. Da. Pa za te iskreno? Da, ma naravno, neće. Ja sigurno mi je, sve okej. Vi, momci, sve znate? Sve znamo, ne Afrike. Ja bi sad s vama kafu popio, ali ne mogu, šef me čeka. Znate kako je? Ma da. Onda sretno. Pa, hvala. Ideš te zajebati? Ma ne, nema frke nikakve, sve pod kontrolom. Nemaš gleda. Ti kaj sad jebote, kaj to sam tak i kaj sad jebote? Valjda, nemam pojma. Valjda. Kurac, ne, jebim ti. Evo, je li to tako? Ma ne. Čekaj, tu smo, znam da smo tu, ne. Brijem da bi tu trebali desno, da. Da, idemo odavdje u pičku materinu, koji kurac? Daj si smiri čovječe, pa trebam se javiti tetki, evo. Stara bi me ubila da se ne javim čovječe. Eno mi tetke, tu smo, Ma super. Idemo da se zadržavamo, okej? Ma ne brini. Moj mladiću, lako je u Zagrebu. Ovdje ljudi žive jedni od drugih, a to je drugo. Pa to vjerujem. Aj, Boga ti, nemoj opet o politici. Šta se ti miješaš? Jel ja pričam sad sa momcima, jel tako? Tako je, tetak, tako je. Ja njih više ne mogu smisliti. Koga? Muslimane. Tiše, Brane, tiše. Osim Reufa, sa njim radim, jebi ga, on je dobar čovjek. Ja, ne možeš reći, ja ih nekako, osim Omeraginice, Jusuf Pasićevih i ovog našeg Hadžibegovića, znaš, nekako ih, ono sve po loju smrdi, brate. Ma ja, ajde, ali mali Enver Mirzas, dobri dečki. Ma koji Enver? Onaj, fudbal što igram sad njim. Aj, dobar. Evo, i doktor Fuad, jes musliman, a opet stručnjak, ne možeš reći. Ma ne kažem ja, ima među njima dobrih ljudi, samo rate jebi ga, šta nam je to trebalo, jebaj ga. Aj, Brane, Boga ti ugnjavi, dečka, s tim, jeste malo, ajde. Hoćemo. A sine, što ti ne jedeš? Ma on ti je na dijeti, tetka. A to nije zdravo, jedi malo, jedi. Ne mogu san, muka mi malo od puta vožnja i to. A prespavat ćete noćas kod nas, jel de? Pa ne možete taki umorni napad. Ne, žurimo se, moram u Zagrebu onaj kredit. Ma pusti sad kredit, dajmo, ne, prespavat ćemo, tetka, obavezno. Eto, uzet ćeš one 2 vreće krompira za majku i oca. Šteta da proklije. Aha, krompir. Ma znaš što, imam mali problem, krcati smo. Znaš, auto nam je krcat, bili smo sad u Sarajevu, ne? I kupili smo ovu skijašku opremu. I auto je pun, tako da mislio sam, ako bi mogli vi. Tako i tako za par dana dolazite u Zagreb, ili tako?
Pa mislim, ako bi mogli imate karavanu. Pa, ponijet ćemo mi, ja šta nego ponijet. Ma ja sam to već pripremila davno. Čim sam čula da ćeš doći. Ponijet ćemo mi, jel de? A šta njega gnjavi s tim krompirom? Ponijet ćemo mi, jeboj, vreću i krompir. Ajde, dečki, popijte vi malo. A evo je Reof, ajde, ulazi, šta stojiš tu? Izvinite, nisam znao da goste imate. Reko, Zoro, poljevač da ti vratim sam. Mogu ovdje spustiti? Može, sjedi. A reko, red je malo i komšiluko bić. Ovo ti je moj nećak i njegov drug. Filip, Reuf, Hadžić, drago mi. Drago mi. Reuf. Da. Oni su ti iz Zagreba došli. Iz Zagreba? Sad došli iz Zagreba. Evo sad momci stigli vidjeti tetku i tetka. Sad ćemo roštilj pripraviti. Joj, pa ne trebaš se gnjaviti, tetak. Ne treba stvarno nikakav roštilj. Ni govora, gotova stvar. Zagreb, to je ozbiljan grad. To je meni Zoro Evropa, brate. To je Evropa, to je kultura. Metropolis pravi, jel tako? To je meni, Brane, pravo prosperitetan grad. Oj, Reufe, da je pameti, tako bi u nas bilo. Ali svak poteže na svoju stranu. A jebi ga, šta ćeš, tako je. Ja, gospodine, često idem u Zagreb. Ja baš često idem u Zagreb. Ja vozim građevinski materijal za ovog vijeku našeg privatnika. Vi njega ne znate. Ali, jeste vi baš iz grada Zagreba, nije... Da, baš iz... Aj, nemojte opet o politici, ko Boga vas molim. A nije Zoro politika, samo pitam. Imao sam jednog jarana, ja u vojsci, u onoj vojsci Titovoj, Nenad Bujanović iz Zagreba, bio crn, radio u pošti, tačno u centru grada. Imao mladež ovdje, baš onako u pečatu, možda ste ga znali. Bujanović, pa ne znam nikakvog Bujanovića. Deo, možda ti znaš neki Bujanović? Ne znam nikakvog. Rudo mu otac, bio šef prodaje u Krašu. Ja te ne upita kako majka i otac. Šta ono ocu bi sa Čirom? Da, ali sada je dobro. Sad je dobro, hvala Bogu. Ma, glavno je da smo mi živi i zdravi. Jel' tako, momci? Ajde, razdravlje. Jes mi drago da sam upoznao momke iz Zagreba. To je čudo grad. Kažem ti, Zoro, čudo grad, Zagreb. Mislim, bio sam nekoliko puta. Svi gradovi na jednu stranu, Zagreb na drugu. Pa šta ćeš ti? Tamo imaš i Dinamo, i Zoološki vrt, i Velesajam, i tramvaje. Mislim, stvarno, adekvatan grad za živjeti. Ja sad mogu u Zagrebu živjeti. Evo, sad kad me neko poslao u Zagreb, rekao, Zagreb, može. Ajde na zdravlje. Živjelim. Da sad nema nikog u pičku materinu. Ma radnije dan kaj je. Da stavljamo se okrenuti od Daj vozi kaj briješ je. Vozi ću. Čuj njega, ajmo se vratiti. Onda uopće ne bi bili surovi. Trebali smo to baciti negdje. Bravo, evo ti, kaj bi onda? Vidiš da je pusto, jebote, nema... Pusto, kaj briješ čovječe, kaj on? Nije tu dobro sve. Ma daj šuti čovječe, kaj misliš da su svi navrli da idu u Bosansku graničku? Evo pa Nije tu dobro. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dokumente, molim. Čekaj, tu su. Kak je sparno, Mogu se misliti kak je vama ovdje cijeli dan, Šta te tebe boli kurac kako je meni? Stan tu sa strane. A zašto, šta nešto nije u redu? Na mene je da ja odlučim. Stane sa strane. Daj se smiri, kaj se nerviraš čovječe. Pazi da ne bi bilo pizdarija tu. Ti si tu stavio pičku materinu. S krompirima, evo. Kojim krompirima, kad pričaš ti? Bosanski. Pička ti materina, jebote, pas mater, Kako si se usro, buraz, jebeti. Ja, kurac jebote, fakat, mislim. Znaš kako ću ti sranje smjestiti, pička mater, bio si grijed ko krpa čovječe, jebote. Ko krpa, Usro si se ko grlica, jebem ti, mati. Kako bi jebo frajeru mater, sad ću te ovaj za auta. Dokument, bam je. A si snimio Pandura, jebote, čovječe. Bulldog face, jebote. Tenkre, kad tebe boli kurac, kak je meni, jebote. A idi u pičku materinu, nekulturnu, jebote. Aha, bio, pička.
stari sa strane momak je. Da, Sihir je bio, se skužio, točno je ono kao. Da, ali si ih snimio, popizdili su ono, znamo da imate. Nije, jebim ti, mater. Koji kreteni, kako su zazujali, čovječe. Ajmo, mater, bijelo. Nemaju pojma kaj ih je snašlo, buraz, jebate, krompiri, buraz, snisli smo im pomfrije. Sujka, evo to. Kad ste došli, kad se znali da se... Jebem ti mater, srpsko-cigansko, aj siđi dole! Pišku mater, jebate, mogu nas skurite. To je neki tip kuš, kaj su ga Srbi u ratu guzili, malo mu jebem, postale derpe. Ajde siđi dole, jebem! Zavisi tipa, jebem ti, majke, proljeva vodu. Da, ona ima kapicu sve koju Sad je najebo zikr. Kaj se vas dvojice smijete, jebe, mater narkomansku, Pa treba tu jednom riješiti stvari više, da pokažemo ovoj bagri četničkoj da su mi se popeli na vrh kurca. Ej, ti, ak nisi četnik, jebe ti mater katoličku ustašku. Samo malo, kom ti jebeš mater katoličku? Njemu, kao, možda nije četnik, možda je naš. Čekaj malo, ne boš ti meni u Zagrebu nikom jebal mater katoličku, ti jasno? Pa zajebancija, evo. Zezo se. Zezo, nije to zajebancija, jebem ti mater, kaj je to? Čekaj, to mene kao jebeš, kaj? Koji ti kurac krpa? Pa daj pa zeza si. Ti šuti, jebem ti mater! Njemoj stari Srbi, ne znam koji je tvoj problem, ali ste mi oba dvojca sumnjivi. Kaj, kurac, di ste bili u ratu? Kaj? Ček se malo, kaj, Kizo ti isto sumnjiv. Jebem ti, Kizo je bil u ratu dok ste se vi u žilu pikali, mamu vam jebem. I sad ti meni jebeš mater katoličku. Pošto ti ja jebem mater da odeš u onaj Helsinki jebat svoju mater, sad puši si kurac. Kurac krpa jebote, Deo je to čoveče, Deo jebote, kak je. Ako tu neko jebal mater katoličku, onda sam to ja, ne neki glupi Srbin jebem. Sad ćeš me nabiti, kaj, ćeš me nabiti. Stvarno ću sada ti ja jebem. Čekaj, ti stani čovječe, krpa, koji ti kurac jebote, kakvi ono, četnici, kakvi Srbi. Kakvi, pitao bi ja tebe kakvi Srbi da nisam bil u ratu, jebem ti govno narkomansko. A zakaj sad ne odemo negdje ono na cugu, ne? Pa da. Prvo nek mi se ispriča. Si kaj, da ti se ispričam? Da mi si kaj? Sad mi se ideš ispričat na oltar domovine. Koji ti kurac, krpa, evo te. Imaš mi poljubit oltar domovine, govno jedno, drugi raško. Na Medvedgrad, idemo na Medvedgrad. Idemo na Medvedgrad. Jebem ti mater, pederi slavi mulju. Kizo, jebem. Ak mi se zrigaš po auto, ubiću te. Jeb, sam malo... Ja, evo ti, krpa čovječe, ovak kak voziš, ja ću se zrigat, majke mi mile. Dobro, daj, di je to, ono, mislim, stvarno. Jebe vam, majmune bi vas sad najrađe tu sve ostavili jebati. Tu je u kurac, kaj ne vidite vatru, Koju vatru, di ti vatru vidiš u pičku, vatru domovine je. Evo, tamo mi plamen je, kaj ne vidite. Jebim ti matere, sve me nekako prođe ono, kuš iznutra, jebim ti mater. Ajmo tu da si kleku. Kaj? Ovo ti je oltar domovine, pizdo. Klekni i ljubi. Daj krpoluci, jebati, kaj... Zna krpa, kaj radi, Kizo. Kaj, misliš da se zajebao? Daj poljubi kamen, Deo, evo te viš da jebe, krpa, ej. Daj, ne, ček, stani, ne kuži, kaj sad da kleknem i da ljubim kaj, ne kuži. Pa spomenik majmune, srpski, narkomanski, jebeli ti mater. Kaj kamen, ovo? Nego kaj, to je spomenik, pička ti mater na Pederska. Kaj vi četnici, to ne kužite? Dobro, a koji kamen, Mislim, ima ih više, ono, tako da ne znam. Nema mi se pravi pametan. Bilo koji kamen, Deo, jebati. Dobro, ček, stani, čekaj, neću bilo koji jebi ga, kujiš. Hoću onaj koji je, ono, najviše za domovinu. Evo, ovaj tu, kujiš. Ovaj. Tu neke piše, evo. Jo. Ajmo, ljubi pička! Dobro, evo. Ma to je. Pičkava materina, ne bo mene više niko jebal u ovom Zagrebu. To, majstore, evo te, vidiš da nije bilo teško, evo te, tako. Tvoje zdravlje, evo te, majstor ti. Stari, znaš kaj, moramo neki poduzeti ili odjebati dalje.
kako to miš poduzet nekaj, ne kužim. Nemam pojma. Ima neko vatre. Kaj koji kurac radiš tu? Kaj ti moraš napit svako večer? Jel to opet sereš? Ha? Kaj ti svako večer moram gledat? Jebote, fakat sam pretolerantan. I ti znaš da ja danas nisam imala s čim ići u dućan? Kaj? Jebote, ne vreš to radit svako večer. Pogle ovo, niš. Jebote, od kad te čekam u pičku? Evo ti, pa si sam kuhaj, sam si peri, peglaj. Kaj smo rekli? Kaj smo rekli? Kaj, jebote? Kaj smo rekli? Kaj, misliš da se bojim? Uopće se ne bojim. Kaj smo rekli? Pusti me, zvaću policiju! Kaj ćeš? Policija! Pička ti matera, ti ćeš mi policiju! Pička ti mater, usta! Bezobrazna, pička li ti materi! Rekao još jednom jebem ti matera, ti jebem mater! Jebem ti mater! Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater, jebem ti mater, ti jebem mater, pičku! Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater, pička ti mater! Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater, pička li ti mater, ubiti te mogu sad, jebem ti mater, ubiti te mogu! Ti mater, pička mater je ustana. Gdje se spoda? Dobro jutro, sused. Opet cijelu noć nismo mogli spati, sam da znate. Da, i? Ja to više toleriral ne bum, sam da znate. Boli me kurac, sam da znate. Ovo je prešlo svaku granicu, vi ste jedan neuljudni prostak, sram vas more biti. Tata bi vam mogel biti. Sorry, tata, boli me penis, dobro? Drugi put ja mu zvat policiju, ja to više toleriral ne bum. Derete se tu po cijelu noć, sam Bog zna kaj delate. Prav za prav, dobro, ja znam kaj vi delate. Ja to više trpil ne bum. Hoće ti da ja tebi dođem tam, jeli? Ajde, ajde, odi. Kaj misliš? Misliš da se bojim? Napadne, bojite se! Prostak jedan! Aj, dođi! Kaj bežiš, koji kurac? Kaj bežiš, koji kurac? Evo ti ga ja! Ja sam nekad tu pička ti mater ćelava. Ti pička. Ti boš meni travu kosila. Kaj? Možda te otvoram doktoru u pičku? Jel? Možda te otvoram jebenom doktoru? Alo, zadnji put te pitam. Kaj? Da, ne, hoću, neću. Ne. Predobar se. I kakav je ovo nered? Koja je ovo pička mile matere? Žut je kukurac, jebote. Daj, spavaj. Kaj, Kizo, kaj si na cedevitu prešao, jebote? Ajmo, buđenje! Pičku materinu. Isuse, Bože, snimam kurac. Daj pogledaj kak se napuhao. Kizo. Hej, Kizo, gle ovo, za tebe. Čuješ? Voće je da imaš, Kizo. Kaj me jebe, kaj se ne probudi sad? Kizo! Evo se, Kizo! Kaj se događa s ovim tu? A ja nisam ovlaštena za davanje bilo kakvih informacija, strpite se da dođe doktor. Šta, vi ste mu rodbina? Da, ja sam u Bratić. Žao mi je. Pa jebo me pas, ako mi ikad više dođe, me. Mi dođemo, on spava, gleda, boli ga kurace. Kizo! Treba mi šamarčinu zoviti sada. Kristina! Samo sekundu da završimo ovaj dok. Vizite van. Šta je ovo? Rekao sam da to neću tolerirati. Ja se ispričavam, ali ako bi nam mogli dati bilo kakvu informaciju, da znamo bilo šta, mislim. Friend nam je, ne znamo... Friend, vi ne znate čitati. Kad su posjete? 16 do 17. Sad je 15:00. Molim, ajmo. Da te neko pitao koliko je sati pička ti materina. Nema mi tu prodavati aroganciju, nego odgovori kad te pitamo. Informacije dajmo samo rodbini. Mi smo rodbina, jebem ti Pa dobro, reći ću. Zato jer ste tako bezobrazni. Ne seri, slušam, kaj je? Kod alkoholnog hepatitisa letalitet je visok. O jebo mi pas, mašta. Šta želite da vam kažem? Samo reci kaj mu je u pizdu materinu. Nažalost, gospodin neće doživjeti jutro.
Kizo, jedan ti mater. Doktor. Kizo. Daj, Kizo, ej. Ma daj, sere, evo te, kaj nećete čekati jutro. Sere bez veze. Mislim da to nije srao, jebote. Kizo, daj. Na graničnom prijelazu Bosanska Gradiška policija je tijekom rutinskog pregleda kod bosanskog državljanina Reufa H. pronašla kilogram heroina skrivenog u vreći s krumpirima. Reuf H. tvrdi da pronađena droga nije njegova i da za nju nije znao. Kako je prilikom uhićenja Reuf H. pružao otpor, policija je bila prisiljena upotrijebiti sredstva prisile, prilikom čega je bosanski građanin zadobio lakše tjelesne ozljede i medicinska pomoć mu je pružena u Staroj Gradiški. Istražni postupak je u tijeku. Au, pičku materinu. Deo, ja sam. Di si? Si gledao vijesti? Sranje, stari. Sranje. Totalno sranje, čoveče. Ma... Jebote, evo mi staraca ovoga, ne mogu sad pričat. Ajde, dođi u arenu, tamo ću ti sve reći. Samo dođi u arenu, ajde. Bog, Bog, mama. Čuj, daj mi reci, je li bio onaj gospodin Reuf? Zora je javila da nam je po njemu poslao krumpir. Reuf, ne, nije niko bio, nije. Ti jel? Jesam. Pitaš ga je lijevo, taj ne zna frižider otvoriti. Ovo je nevjerojatno, stalno nešto poskupljuje. Pa ja ti velim da idemo do Sesveta, ali ti... A ko bu platil benzin? On. Di je? I? Kaj i? Kaj i, jebote? Di kuš, kaj sam napravio? Kaj sam ja napravio? Pizda ti mater, da mene nije bilo, da ja nisam uvalio ono Reufu, sad bi ti slušao 10 godina lepo glave, ne on jebote. Ja skupa s vama, pizda mater. Da, a kaj, ovak ću dobiti jebote 10 metaka u bulju. Joj, daj molim. Šta je, daj molim te čovječe, pa ti znaš koja je to ekipa? Stari, mi danas moramo nabaviti lovu. Mi njima danas moramo dati lovu. Dobro, okej. Nabavit ćemo lovu, daćemo im lovu. Možemo. Možemo kurac, jeba, kaj može, kaj da Milicu? Iz blage ne izvadili, kušam, kaj, te starog pitam da mi posudi. A pitaj starog, kaj? Odi u pičku materiju. Koliko mi traje? 10 miga, ne znam, 1000 kuna. Možda može dići kredit. Koje su to fore? Kaj, tebi ovo za jebancija, ono, ti uopće nije... Kaj da radim, jebote, da plaćam pičku materiju. Mogu se ubiti, jebote. Svejedno mi je. Svejedno ti, buraz čovječe, neću metak u glavu, jebote, neću da me neko sutra u Savu baci. Koji kurac to meni priča, hoću te ja bacit u Savu. Milice, da nam još 2 pive, molim te. Jebate, s mi smo ročeni, ono, u Švedskoj ko sinovi doktora, ono, neke smo. Brijem da bi tamo zajebali. Nije mu bilo teško doći iz Japana u Hrvatsku na dane Frane Petrića kojeg iznimno cijenim. Razli su... Pičku, gle, koliko je sati ovog kretena još nema. Ja? Aha. Pitam, di ti je tvoj narkomanski frend je? Kazda, nisam ova starije, evo, kaj vidiš? Ma ne, jebem ga, kad dođe za 5 minuta, boli me kurac, idemo. Kaj još?
Si ti u roku pička ti mater? Nisam se urokao, čeće, pivo sam popio. Pička mi mater, koji kurac ja radim s vama, jebem ti mater, trebao sam vas davno odjebat. Pička vam mater, ne znam, ti si guzicu obrisat govna jedan narkomanska. Kaj ti vidiš, kakva govna, kaj? Bio si u roku si pička. Nisam se urokao, stari jebote, pivo sam popio, velim ti, ja. Ne, ovaj nas se zajebao, 100% nas se zajebao se. Daj, doće sad. Pa doće kurac, idemo na jebeka. Diži guzicu, ajde, idemo. Čemu panika, Obavješćujemo putnike da Intercity vlak za Amsterdam stoji na prvom peronu. Intercity vlak za Amsterdam stoji na prvom peronu, polazi u 17 sati 5 minuta. Daj, dođi, sin. Tu stani. Na, primi. O, pičku, mater. Uzmi ga, pička ti mater, nemoj ti glavu razbiti sad. Dobro. Kaj ga držiš koji kurac, premi ga u džep, jebem ti mater, narkomansku, Gle, sad mi se moraš totalno koncentrirati. Moraš gledat cijelo vreme, levo, desno. Ono, konstantno motriš, ti jasno? Da tebi bilo kaj jasno, kaj ja tebi govorim sad? Ma je, čovjek, gledam lijevo, desno, koncentrirati. Gle, ako vidiš slučajno Muri da dolazi. Ako vidiš jebenu Muriju... Odmah ti javim, Normalno da mi odmah javiš, jebem ti mater blesavu. Nisi valjda misli zbrisat? Daj, krpa, kaj biješ, daj. Ako vidiš Muriju da dolazi od tam, vičeš Sava, Sava. Ako vidiš Muriju da dolazi od tam, vičeš centar, centar. Jel ti jasno? Ajde da vidim kak ti jasno, ajde. Murija dolazi od tam, onda vičem Sava, krpa, Sava, Sava. Koji krpa je? A ti koji krpa? Nemeš vikat krpa, jer bi onda znali ko sam. Vičeš samo Sava, Sava. Ako dolazi iz centra, vičeš centar, centar. Dobro. S kim ja radim. Ajde, koncentriraj se sad i tu stoji. Nemoj stajat ko kurac, jebote. Daj malo, izgledaš ko gluha svinja. Gledaj na sat, kao mala ti sat treba doći, Da, super, to je super. I nema me zajebati. Ne, gledam na sat. Ajmo, daj lovu jebem ti mater. Koji me kurac gledaš, hoćeš rupu u glavi pisati matra. Ko je ovo kurac? Daj lovu, vadi lovu, pička ti mater. Boli te kurac, hoću ja pucat, vadi lovu, kaj je ovo, pička mu mater. Nemam više. Kaj nemaš više? Nemam više lovu. Kaj nemaš više, pička ti mater, vadi lovu, jebem ti mater, govorim ti. Vadi lovu, pisati materina, Nemam ti mater govorim. Koji će meni kurac koja lova, pička ti matra, gurni si to u guzicu, da mi nisi Muriju spala. Lezi dole! Dejo, jebem ti mater narkomansku. Kaj je bilo, buraz? A u pičku Sava, krpa, Sava. Jebem ti mater. Pička, mater. Narkomanska. Pička. Malo mi prestati pušiti. Hoću da osjetim, hoću da odlučim
želim stajati, ne želim ni